Diphu Police Station keparlo Lumding Road Arlong Langso Budho Taro arong amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi arta ningkan 23 aphan pangthek thekthe atum risim kangtang hele pen atehang along apsi apran armut tekangdet. Birta kelong ateng ke kedamtang Vosik niphai 10 arni kangsam porphai 7 ra achitim apor malom Hukuri Tissopi ahem inut pangthek thekthe abangphu kejun alang kehangdam pathesi lang charidamlo. Bangso aphi ajo porphai 1 apor malom ke hem anung anat bhiti alongle tukphlinsi hem lutdam chok amat Hukuri Tissopi aphan hele pen apran armut tekangdet pusi birta ripdunlong. Bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan pura apran kedamjui Hukuri Tissopi arong binong ke Dengaon Virvar ahavar Rongpi arong along an Karbi Anglong Live pen humri damsi adim aklong alamthe rat athengno an paklangponlo. Ni eson sonia sai choklemdunsi, lapusi alanglitum sitame ahem ari chelangdunbomlo. Lasi pu aphi ta dolo, dolo rat atum ta nonsi kevang ningtin laso birta karjulong pensi aning hunduklo, kadokave atum ta jirpi atum sitame vang-etlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang ke lalo, ilitum law and order jasemet abang ke non kecharibom sorkar atum jongsi initiative en-e pulote di Diphu rongsopi ke mo ladak ke ason ason alam ki pen chenglok asitin ahormu sitame non phere memelo, hadak ke honey trap pen chenglok, blackmailing pen chenglok, drugs mafia pen chenglok, illegal arms supply pen chenglok, Diphu rongsopi bike kanghu pen chenglok, car kanghu pen chenglok, aphi-ong nangbat-ong, aphi-ong nangbat-ong. Non ke langtha, monit ahem damdamsi, alanglitum perali hut pame arlo pensi hutsi arlo damsi, laso sopi aphan ingthur damsi, ther tekangsi, ther kechot takelo, last abang ke ap tekangboplo. Pulote ilitum manghu dam meme laso alam kiputhak. Lasi ilitum non kedobom sorkar lapen law and order atum, SP, Superintendent Police alanglitum jongsi laso case aputhak arsikjit pen alanglitum investigate ge pulote mo kevangjilang apor ke Diphu rongsopi ke phere meme angthek nangklangbomlo. Non ke child trafficking pen chenglok, human trafficking pen chenglok, ason ason alam ki dopiklo Diphu rongsopi non. Lasi non neli kipudam abang ke Karbi Anglong Live pen kipudam kangtung abang ke lalo. Non sorkar atum initiative en-e pulote Diphu rongsopi ke mo ladak ke henono meme henono abitung mate platform si nangmandetpo Diphu rongsopi ke. Lasi non nelitum Hukuri Tissopi labangso kalitang Karbi Anglong Live pen sitame nelitum ningduk chepaklanglo pen condemn lo. Madu sitame nelitum Karbi hijan lapuson Karbi hijan kaike mata alam ki, kaike mata achat alam ki sitame Karbi hijan saide. Lasi laso ahormu ingtonte pulote itum Karbi akhei kevirlo. ঘটনাটো আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ। তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই। চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই। পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে। এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব চব মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনী আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগৰো আহিছিলে বোলে দুইজনত। তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনৰো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চোলাই পিন্ধে, এটাতো চোলা নিপিন্ধে বোলে মানুহজনক এটা। এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু, আৰু কালি অহাও এটাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মিছ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকে কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। আমি, মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। Bangso aphuthak raikom saikhi mate police atum birta longsi adim along an paledunsi asai dengpon. Non amat bangso asai langno komat atumsi keklem ma pangthekpon thekthelang lapen police atum sitame nep ingnangpon longlelang. Hukuri Tissopi, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি ছাৰ? অঁ, তেওঁলোক তিনিজনী বায়েক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে, ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছিলে, এইটো কাৰণে এইটো পাৰ্পাজতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে ছোৱালী আছে। অৰিজিনেল দেৰগাঁও বুলি শুনিছোঁ। ডকমকাৰ ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। ডকমকাৰ ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। News report, Karbi Anglong Live.